नालन्दा बिहार अगस्त 2025 ni salo ai jago tongo 23 bosor umorni Pintu Kumar tei borokni parao bono joto normal kahai ki tongnai suja borok omo kahai hinui jotoni nojoro no nugjagui tongo bo phiaba 10 August ni horo hingkhe jotono ulta wngui thangkha bini nog ganani borok rok saka bini parao sisong je Pintu no horo adini horo simi no nogo nukha phiaba aboni ulok hingkhe bono tei nukliya hinui saka hingkhe parao bini tui jatrapot kok salai tongkha Pintu le nogo je nukma se tei fataro bo ongkhuya hingkhe bo biyangle thangka hinui fataro bo bono kebo phano ongkhormani nukya aboni bagui joto no wanalaijak biyango thangka hinui bono phiaba baksa baksa borok hingkhe sawui tongkha bo kamo se thangkana hinui yakheba bini jaiti gostini nogo berainani thangkana hinui maybe bo ongkhor puro kebo phano a jorao nukliya abogui khel khlaia phano wngui mankana hinui phiaba tabuk hingkhe parani borok bini emon je ukulok ni ras saimani thangkha ora saimanmani yagulo borok joto no sok khlailaijak tei nojor hamya bai naisiklaijak tei a kesaso sabo kubui eba kheba sabo hamya sabo kaham eba kheba sabo hamya abo tabuk bo saimanya kho o kesaso tinjon borok tongo Pintu ni Buma Bupha borok khoroktang o case no tui kuno crime scene photo yakheba footages manya phano phiaba je article ni khatao swijak tongo borokni kubui kok obono khnabani yagulo belai kheno wananani nangkha tei norok bo o kogrok no khnamani yagulo belai kheno wanajaknai bahai ke khoroksa bwsla Buma Buphani relationship joto ulta pulta wngui thangbaio amo bo horsani horo amsike palthokjagui wngui thango je a cases murder ni kahani bo se swijaktui wngui thango Nalanda Bihar o jagani hoite no joto kahani suru wnggo ar jagao tongo samram bo khoroksa masturi yakheba din hajira samung khlaiui nogo bini bihik yakheba bini bwsla no pusuui charijao samnam a bongni parani no khoroksa bwrui bai kai rejago borok khoroknui no kaijakmani koyok bosorni yagulo kheno borokni nogo khoroksa sajla asayo tei borok bwslani bumung nahaka Pintu Kumar ni bini Buma bisi bosor banchiliya bo achaimani yagulo dakti no thwiui thangka survive khlaiui tongui manliya bo bai koktomani bisingtui saimankha je borokni nogo kesi kereng walai suklai daily no wngmani bagui saljabo sago kerosene bolui sak no sogui sakni langma no saksaichung no sachoka hinui saimankha ogo nagotimani pura parani borok rok joto nukbaikha chirikmani khamjak phiaba bono tui rok luwui hor bwthar phano bono banchirui narakmanliya belai kheno sak bukur khamui thangma bai aboni yagulo kheno borokni nogo samram tei bini bwsla Pintu Kumar simi no tongo borok khoroknui hingkhe norok uansugui tongbai khana bihik bwsai bisingo kese kereng wngui thwimani ba bwsai kisasukle dukhu nangjak khana hinui saboni nogole kese kereng wngya tong khoroksa bihik thwi thangmani belai kheno dukhu nangjago jotono omo haikhe no samram bo dukhu nangjak tongkhana hinui uansukkhana phiaba bo kuno phano wngjakya bihik bwsaini bisingo kese kereng wngmani hingkhe samram jepuru fatar hasteo thangui samung khlai tongoio ar jagao bini alada extramarital affair choli tongo tei o kogrok parani borok rok joto saiman tangbaikha parani borok saiman thangbaimani yagulo bihikni khunjuo khnakha tei aboni yagulo kheno o kokno tui borni songsaro kesi kereng wngnani chenglai kha o kokno tui mang saljak hingkhe bwsai samram chuak nungnungui bihikno butok khlaio omo haikhe mang kesi kereng wngui tonglaikha o extramarital affair ni bagui omo haikhe no daily ni
Kosto jala soiman yan bagay big sap ni langmano sajuna hinoi sago keresun boloi hor phnangoi sak saijungno thuyei paikha aboni yagolo kheno bihigno antim sanskar rok khlaibai akobaioi o je bini extramarital affair choli tongmani abrogo tate bo sujog mangkha borongno kebo hinnai sanai koroi khani bagoi khoroksa bihik eba khiba buma thoi thangmani yagolo kaisa songsar eba khiba kaisa nogo belai kheno siring sorok ongoi thangkha borokni nogo tabo khengke samram te bini bwsla pintu kumar simi no tongkho te borok khoroknani tongma bai te buma tongmani belai kheno siring sorok ongoi thangkha buma achomsa thoi thangmani bagoi te কয়েকদিন ওলখেনো মাস কাইসা সে কাজ গিয়া আমনি ইয়াগ লখেনে বিনি যে এক্সট্রা ম্যারিটাল অ্যাফেয়ার চলে তংমানি ও বরিবাই নব কাইজাগৈ শিখা ও মামলা রংনো নুগৈ পারানি বরক রক বেলাইখেনো ওয়ানা জাগলাইখা বিহিক থৈমানি মাস কাইসা সে ইংয়া খ কুবনি বরিবাইসে কাইজাগ শিখা যে বরিনি বাগৈ বিহিক থৈমানি অম্ব বতি বরক জাত্রেপট কগ্রক সালাইকা যতনো ওয়াতেকো কাহাম হামিয়া সালাयो फियाबा बरनि एगेन्स्ट थांगै केबो फानो कक सानाय करे तामनि हिंके पारान बर वान सुगलायो बुमा ताबु कताल फाइकाबा अबबाय संसार काहामके चलिवै थांलाया नतै पिन्टु कुमारनो ब नाइनै टंगानो हिनै वान सुगलायखा अबनि बागैनो बिस्कांगो आगोगै केबो खरांति सानाय गरै जे एक्सट्रा मैरिटल अफेयर चलिवै टंगमानि अबरि बेकाजमानि यागलो अबरिबो bisi tikilanglia anogo te o tikia angmani uklongni karondo keo phano sawi mania te kagi paikha abani yagolo kheno teisa haino hai pintu kumarni bini baba te khoroksa buri bai choliwe akoi teisa haino hai kaijak phiokha amo hinga ke third number bihik bini te tabungni third number buri gangke bini agiwa bsai tongo fia ba boroni kuni kesaro haino kese kera ingmani bagoi borogo haino hai divorce ingani nangkha te bo gangke bsai nok no yakaroi buma nogo phai tongphayo te obrini bumung ongkha nilo te samram no thebarana bagoi kebo raibai ingoi bsaya boroni kuni kesaro nilo no hamjago hinai sawo samram no te samram no bono kaijangna rokhinai kokriwo phiaba nilu hingangkai ajarao kaijangnani muchungjagya tamni hingangke sakangni bwsai baise dokamani paimani ba mo bode amhai engno hinai bo bisi bwkha o kaijangnani muchungjagya ongoi tongo Awani yagolo kheno samram o niluni nogono tongoi tongkha chamrikawoi koyek mas ni yagolo kheno borok khoroknoi kaijaklai pailekha ar jagao no te niluni nokni tubui phaika samramni nogo samram jepru o third bihingno to ahurgana parane borok rok salaikha tabo khingangke bongni poribar naithothok ungsiwano tongthothok ungsiwano kesike rangrok onglaina nanglakha tabuk khengke kaham korongke no tonglai suano hinoi phiaba obrini tomung hangke kisa judano bini tomung samung buibe kok samani tomung rok belai kheno juda niluni tomung samung tamo hai kangkai bo topula se anogo kaphayo ba bari katal kahai engoi lasijagoi tongya bo jotobaino kok sawo te masana panno lasijagya kesam borok kahai kebono lachia kiriya te koyekdin tongmani olokheno bini rong bo aste aste nukjagnani nayei phaikha 12 আগস্ট 2025 নালন্দা বিহার ফুংনি 8টা 9টা দিকে ও পারানি borok rok কয়েকজন মিলিয়ে পুলিশ স্টেশনে থাঙ্গ আর যাও থাঙ্গই পুলিশ স্টেশনে borok kaisa kagozpotro o sui ryo je samram nijini bwslano no pintu kumar no bwthari paikha bini nijini yak bai te bwthari paimani yaglo kaisa ambulance no huroi ar jagao bwsla pintu kumar no dawoi bo te bini bihik bai kini miliwoi khlaioi lamani kaisa bridge ni ban kotoro khiklai rekha hini saka a kagozpotro o hingke bo amsel tanglarke tonglaimani yaglo borni poribaro tama ongnani nangkha pintu kumar ba 14 বছর umor sikongangke bono bini bupha tamni bagoi bwthanani nangkhana
O kok rok no tui saimanani bagui norok next video ma nainai je next video nainani muchung nairok part 2 hini comment khlai sadi noroni bagui ang video tubunai.